Tus no yog phaj nyuj nyob Npab Pub na, hnub no lawv rov qab cab tuaj so sib nraus nyob rau ntawm zos Thaj Vias Xais no. Tus no yog tus tswv nyuj. Muaj tsawg xyoo os txiv ntxawm? Plaub xyoos ntau los? Tseem tab tom yog hawj hawj ntag na yog. Haib tiag tiag li. Ces yog tswv ces yeej tuav tsis tau li ntag ho yog. Koj npe hu li cas no ne? Xaiv Kawm, Xaiv Hmoob dab tsi? Hmoob Tsheej no. Nej mas tu tau tib tug phaj nyuj zoo nkauj heev yog. Lub ntsov ko yeej haib kawg li ho ntug kawg lawm. Yog tseem rau xya xyoo tuaj thiab ces haj yam haib tshaj no. Pab hais koj niag xov tooj rau kuv saib. Ok. Lom zem xwb lauj hnub no yom. Tus ko mas cais tsis yees kiag na yom. Yog ko mas yog. Yeej yog tuav ntau xwb yom. Yus los ua neeg tsis yog yuav tau txoj hmoo, yog xav kom lub neej zoo yuav tsum sib zog kwv tij. Yeej yuav muaj tseeb, yog koj khoob koj lub siab, txawm nyuaj los koj tsis khiav, ces thaum kawg yeej zoo xwb mog. Pluag hnub no ib hnub yuav muaj, yog tias koj mob siab rau txhua yam koj ua, yeej yuav muaj ib hnub xwb koj muaj hau kev tawm mus raws li qhov koj ntshaw, thaum ntawd yuav tsaus ntuj nrig.